IFM News. IFM News. Live report. Impanakel, ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, iti ti pasukin ani Mr. Enrico Natoza, ti magabgapuan da akas bilang first responder nga opisina iti gobyerno iti ti pasukin. Dahito ket kalpasan, arimor ti issue, apuro papogi iti opisina da. Imbaga ni Mr. Natoza, asursurute na dagiti guidelines ti PDRRM, ken dagiti paganarutan, pakasik na di pa nagresponde, kunana nga ado dagiti obraen dan nga akdang, akas iti pa nagpa-training ka dagiti barangay ken iti ili para iti panag-rescue iti kadanuman ken banbantay. Actually, nakikitayan tayo no trainings laing awan ti amok nga pagkurangan kasi twice or 3 times kami of proficiency sa bali pwede talaga nga training for wasar ay ken naman digiti proseso iti pinag-rescue, hopefully makaaramid kami digiti rules and protocols tapno mapaalis to dito pinagresponde tayo ti pinagrescue tayo kadigiti isig fisher. Ti issue ket nag-focus kadagiti mangalap a mapukpukaw ngem kunana nga adon dagiti pa magbagada ken akdang da tapno may salbar dagitoy a mangalap. Kita yung met idi December yata you were there idi nakipag-dialogue tayo kadigiti fisherman dito'y Davila kaya't damit nga karoon iti kaslang municipal ordinance regarding iti digitay do's and don'ts para ti pinagkalap kung digitay hana dapat nga aramiden kung digitay dapat nga aramiden sakbay nga makanagkalap dito yung tao. Inayon ti DRRM officer ang mamati isuna ani sisita ang may pakat ti ordinansa tapno iti kasta ket may ti pagdaknakman dagiti sana sumusurot iti nasao ang paglintigaan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.